Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Мидейкинсен ҫемйи виҫӗ ачана кун ҫути парнеленӗ. Аслисем пурнӑҫра хӑйсем вырӑнне тупнӑ темелле. Кӗҫӗннине вара пысӑк тимлӗх кирлӗ. Ятарлӑ тренажерпа ӗҫлесен вӑл сывлӑхне ҫирӗплетме пултарать. Хӑйсен ӗмӗтне ҫемье ӗмӗтсен чӑрӑшӗ ыркӑмӑллӑх акцийӗнче палӑртнӑ пулнӑ. Тренажера кашни ача валли уйрӑм ӑсталаса кӑлармалла. Ҫавӑнпа та ӗмӗте пурнӑҫлама кӑшт ытларах вӑхӑт кирлӗ пулнӑ иккен. Эрнекун Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хусканусем тумалли хатӗре Мидейкинсем патне илсе ҫитерчӗ. Хаваслӑ, ырӑ кӑмӑллӑ, ҫепӗҫ чунлӑ тӑхӑр ҫулти хӗр пӗрчи Надежда Мидейкина чирпе кӗрешет пулин те ытти ачасем пекех ӳкерме, вӗренме кӑмӑллать. Ашшӗпе амӑшӗ вара хӑйсен тӗпренчӗкне хавхалантарса, пулӑшса пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Леченисене ҫӳреппӗр, реабилитацисене ҫӳреппӗр. Санаторисене каятпӑр тоже реабилитацисене. Халь акӑ февраль уйӑхӗнче тухса каятпӑр Крыма каллех тоже ФСС урлӑ каятпӑр. Санаторине уйӑхлӑхах каятпӑр, конечно. Те лайӑх унта тоже килӗшет. Халь анчахрах пултӑмӑр декабрь уйӑхӗнче Шупашкарта проспект Мира реабилитационный центрта. Сыватмӑшсенче час-часах сывлӑхне ҫирӗплетнисӗр пуҫне Надеждӑпа килте те куллен тӗрлӗ хӑнӑхтару тӑваҫҫӗ. Александр Николаевич хӗрне спортпа туслӑ пулма хӑнӑхтарать. Ҫӳлле хӑпартана пӗлет, туртӑна пӗркӗт лестницӑсемпе, веревкӑсемпе туртӑнса алсампа ҫӳлле хӑпарса анатпӑр. Ну, колечкӑсемпе туртӑнатпӑр. Янкалатпӑр ҫантах вӗсемпе. Ну, ҫапла пӗчӗккӗн мунса пыратпӑр. Майлаштарса. Медейкинсен кил-ҫуртӗнче паян пысӑк савӑнӑҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хӑнана ҫитрӗ. Пушӑ алӑпа мар. Надежда тахҫанах велосипед пирки ӗмӗтленнӗ. Ҫак ӗмӗте Медейкинсем Ӗмӗтсен чӑрӑшӗ акцие ярса панӑ та. Велосипеда ятарлӑ заказпа пурнӑҫланӑ. Сывлӑх енчен хавшакрах ачан хӑйне евӗрлӗхне шута илнӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра халӗ хӗр пӗрчи аслисемпе пӗрле час-часах урама тухма пултарӗ. Ҫакӑн пек ӗмӗтсене алла илсессӗн, вот ачасенчен питӗ чуна хумхантаракан ӗмӗтсене алла илсессӗн, хӑвӑн та чун хумханса каять чӑн малтанах. Унсӑр пуҫне, паллах ӗнтӗ, ӑнланса илен, енчен те ҫак ӗмӗте пурнӑҫа кӗртсен, ку ӗнтӗ тепӗр чуна пурнӑҫра хавхаланса малалла утма пулӑшма май пурри пирки ӗнтӗ хӑв та ҫав вӑйпа тулса пыран пек туйӑнать. Велосипедпа ярӑнни шӑмшака ҫирӗплетме пулӑшӗ. Ҫакӑ чирпе кӗрешекен ачашӑн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Ятарлӑ велосипеда тренажер хатӗрӗ пек те усӑ курма пулать. Ҫакӑ сывлӑха ҫирӗплетме пулӑшӗ. Надежда парнепе кӑмӑллӑ. Сӑмах май, вӑл парнесене яланах хавас. Ҫывӑх ҫыннисем ӑна час-часах хавхалантараҫҫӗ. Пӗррехинчен рисовать тума тет. Мӗнсен кирлӗ, какой альбом кирлӗ тет. Пӗррехинчен карандашсем кирлӗ тоже тет. Но желательно куклы царя тоже. Пӗррехинчен. Хотя пысӑккине царять. Чтоб, ну, чтоб хӑйӗн пушу пултӑр тесе пӗррехинчен. Сумлӑ хӑнасем кайсассӑн та хӗр пӗрчи велосипед ҫинчен анма васкамарӗ. Ашшӗ-амӑшӗ те ӗмӗте пурнӑҫлама май тупӑннӑшӑн чунтан хӗпӗртерӗҫ. Ҫӗнӗ ҫулхи уявсем иртсе кайнӑ пулин те Мидейкинсен кӑмӑлӗ тулчӗ. Питӗ хавас куна тахҫанах кӗтнӗччӗ ӗнтӗ. Интернетра пӑхаттӑмччӗ. Мӗнле илмелле, мӗнле тумалла-ши тесе. Ну, обычно пӗчӗк велосипедпа анчах ҫӳресе. Пӑхаҫ, тулта ҫӳретпӗр. Ҫынсем пӑхаҫ, ма тет утмасть, ма пӗчӗк велосипед ҫинче ярӑнатӑр, эсӗр утакан ачасем вӗт-ха тет, ма утмастӑр, ма каймастӑр пысӑккипе. Айӑп те пулнӑ-шипа ҫӳремасть вӑл, каймасть, только тӗксе утмалла пирӗн те. Ҫутӑ ӗмӗт. Вӑл пурнӑҫланать иккен. Ҫакна паян тӑхӑр ҫулхи Надя та туйса илчӗ. Хӗрлӗ Чутай районӗнчен эрне кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Николай Скворцов.